Shubor nakaslem jong udongsan hima. UMDC kamaulai uba tebor pathau hagajan miet kakhat ar tarik yayong ar hajar ar pusau ulaong bakidan ki sengsan perthei ki bapun sngut hu baklai upat ba halor ka jingkershan ke BJP ya ke NPP hakani ke election ke bamenta ulaong baka seng NPP kanamlong BJP namar kadan la ka jong ka nongrim banyeng na ka benta ka jala uba tebor ulaong ru bangidan kam ban penpaw ya ka jala jongi dak bangi jet ya ka longkemi banwanra ya ka nam ke buram jong ka jala hapok ka dor barba keri India jongi. Kapangai hal baike bakini cipas tu pakai ke parti jongi. Owai ni kita melam. Ukut satu pakai ke cimang kesan ke BJP ya ke NPP. Ya juang hamar meeting ke NPP ke NPP. Ke BJP ke BJP. Ke UDP ke UDP. Ke BJP ke UDP. Nyamla berlaku tu ke parti NPP. Katam lang BJP. Nama katam nak kacang. Kenang rem bahagian nak tak kecelah. Katakan lang katang bakidan cipu susu pakla. Padahal kami ke meeting. Uni rulang dalai. Ulang polis dan nak poetry. Ya kata kecing orang jengah ini kata. Wah kata parti BJP kedai kerong wian. Kan BJP nak diuwi. Tidak boleh nak poetry. Dengan ini maka dia ke parti dalam maka sibuk kalian. Narang kuah berkulit poetry kami ke form mentah. Sampai kalau kami ke poetry kepa ya kami ke cingkran ku masuk ini ke parti kong. Wajib pembelian balkan kong koi kinsa. Maka cikgu para ru kolong ke paslah. Wajib melian kong kong. Wajib melian riang. Bayo sunai ukaman kalian. Tolong berjemur, tolong berpasian, berkiwiru, yepikin long kalian. Hakaktian hakakam, wajib labla, yo angta sen kum kelapra. Dan hakamu kenuru kekam kantingkan. Hakamu kenuru kantingkan, wat madai thala, yo ngapit bembang. Kita kata kita kata kepoitri kemauan nak kiriu lomba jom kini kiri cengil ulah thoa ya kecikung labla jom kini kibril kita